N ta nan xara soni renme, komon kaccen na kuti bakkan xannen ŋa, an na wase toxo i man binnin pedde. Arabben xara, an nan dinan tu, tubabun xara, an na duna tu, soninken xara, an na ɲimme tu. Xaranbeli noxun kaccen ni xaranŋa na ɲamaxa duna lolo, ken na wo sanda kawandi fo, soninkaxu daxunŋe ŋa, xa mesuno ti soninkaxu yi. Soninkaxu fetonŋe ŋa, xa lante yagunu ti soninkaxu yi. Soninken ni sere dallante ɲa yi, a ti wo kalle fosono yagun ŋa. Ballen xa nan posu janbe ŋa, soninken te garana, a ti wo kuru fosono digan duru konŋe ŋa. O na ke be ga ni fayindano, terengandano, o na fafa kuɲi, ti toxondi jamun ŋa, jamane kidi, a do jamanen palle. Xatoro na radio Rale fangan killun ŋa, ku be ni xa go fayini ke waxati di internet killun ŋa, www.radioralekay.net. Jamane kidi, a do jamane ke falle, radio ɲime application ŋa, o na te xaru ke waxati. Lenki woro sira me kama, a sankunte ga nta soninkara. Soninkan xanne, na fo labante ke ko, na fo konaranga soninkan xannen di, o ga ma ɲi ke be tu. Ken ga ni xaramoxo Dahaba Sibi, o ro ken ga me kama lenki, radio Rale sefen konpen noxon di. Dahaba Sibi, o na tanda ŋa na bismillah. Max, kisiye ŋa kama, ndan kuɲi, na radio Rural golɲa lemmun cu kofumanton kuɲi, na wutu i manke ŋa, terenkandano, na kun kuɲi, a do fayindano, gilli fankan killun kama, na banan be su kuɲi, ti silamaxu kuɲinde, na banan be su kuɲi, ti a kamanga kamana, o terenka, waxati ke be yi, ken kuɲinde ŋa. Dahaba Sibi, Dahaba Sibi. Dahaba yime baka mina. Dahaba Sibi, nke sare dingira ni Jafunu ayi. Debe be ga ni Komowulu. Ayi kitene Yelimane cercle ŋa, xa yere so ke noxo ŋa yere. Ken ni Alla gedi ŋor jaxa, ni n bange dingira ngom di noxo be ya. Yo xa, soninkara Dahaba Sibi, nke yimbe angi ni n tirindi, n baka mina intina ndanga ta soninkara. Bawo ŋin do tu Mali ganke ŋa, ŋin do tu Mauritania, ŋin do tu Sénégal, Gambie, ke kuna Guinée, wala xa soninke ga kitene taxe su ya, nke ŋin du dambini, nanti ni ken du banan be su sere yogo ayi. Hara ga na ɲi taxe ŋe di o fata na jinge lo do men xa ŋa. Lenki kota ŋa xayi noxon di. Manda Dahaba Sibi sababu xayi lenki kota ŋa? Soninkaxu ɲandi li ti xayi noxo ŋa lenki, na sababu ɲa, ke kuna, danŋe be ge keti, a man xaŋi a do gango ɲaɲi dome. Ken gango ni kanxaya, nanti duna, fedde xore gono ŋa, fedde kebe o ga ti na da ŋa UNESCO. UNESCO ke taxunte ɲani, namun cu kofumanton da ŋa, ɲiɲan xote ke kamma, fon xulle do fon binne, ke kuna a ge ɲa xanne su konŋanayi. Ke kuna i kunŋono ŋa namu kusu da ŋa. Ken kofo kundu, soninkara xa fedde xore no ŋa, fedde kebe a ga fanxene soninkaxu da ŋa France o ga ti na da ŋa APES, i kundi, kofu i gulle kiti maxa soxonto ŋa, a do i yaramuru ŋa, nanti UNESCO a na kotan kini soninkan xanne ŋa, soninkan xanne ken na ɲa a kota ŋa, ken na ɲa soninkan xanne ɲima hora xun kota ŋa, a kota ŋa na jofe duna su na tu nanti, ken ni awa soninkaxu kota ɲa, ken ni soninkan xanne kota ɲa. Ken kota yan jofe, ken ŋa ni septembre bita 25 ŋa, bawo yeru ɲani gedi, awa folla xenŋu ɲi o da ŋa, yirigi ni a ta fana ŋa, o na a deberi. Ken ɲandi li ti xayi xore, Alla dinke wor jaxanan ke terni a ta fana ɲa yere. Dahaba, soninkaxu ɲa nan sababu yere. Mais mani yime ni soninkaxu ŋa fina? An ga ni tirindi nanti mani ni soninkaxu yi, ŋa n jaabini ti xarancuge yogo yi. Xarancuge kebe nga ti ni xara, n ta nan xara soni renme, komon kaccen na kuti bakkan xanne ŋa, an na wase toxo i man binnin pedde. Arabben xara, an nan dinan tu, tubabun xara, an na duna tu, soninken xara, an na ɲimme tu. Xaranbeli noxun kaccen ni xaranŋa na ɲamaxa duna lolo, ken na wo sanda kawandi fo, soninkaxu daxunŋe ŋa, xa mesuno ti soninkaxu yi. Soninkaxu fetonŋe ŋa, xa lante yagunu ti soninkaxu yi. Soninken ni sere dallante ɲa yi, a ti wo kalle fosono yagun ŋa. Ballen xa nan posu janbe ŋa, soninken te garana, a ti wo kuru fosono digan duru konŋe ŋa. Soninkaxu wure yani wagaxu, wagaxun xa ni jikku sire. Na dutu, na dura dutu, na fotu, na fondi wure tu, na duɲa tuwanbeli ŋa i tuwaxun kamma. Ni du su kini soninkaxu da ŋa. Ke ya ni soninkaxu yi. An ga na ku sefetanu wutu ni fayi, i guda gudanto ɲani, an ga na tanna banan be su wasa, na bugu me yi, ke kuna na xeɲe xeɲe, na kori, na jurondo ɲecun bugu me yi. An ŋo famu nanti soninkaxu, ke kuna a ti horaxu. Soninkaxu ti telenŋontaxu, soninkaxu ti doroye, soninkaxu ti tuwaxu. Ke kuna soninkaxu ni fo lingilinge yayi. A wo xa di ngede ma kono sugu noxo ŋa moxo be nanti, Nke xanne ni xannu kusu yagi gobo ɲayi, xannun cu linŋo linŋo ne ɲani. Soninkaxu ken ni nke maxa fuwayi fube, haqile lagante jagana na kiɲa i xenpanŋa, Alla do ngedi a ximan cegendi burunŋa. Dahaba, lenki kotanŋa, o wa walla nanti xannugu haya ɲa xanpillandinŋa. Ma soninkan xanne ke lenki an ga na wutu, soninko ɲimme barantenŋa kebe gani xanne ke. O taxu dingirano ku lenki, fabe ŋa soninkan xannen konno, saxe ŋa soninkan xannen konno, melle menta soninkan xannen muku. Dahaba, an ke ɲimme maxa mani lini ti kenŋa. Farate ɲa li ti kenŋa, soninkon de koy ti remberante merne mo kun li kotanŋa. Sere surante fon karabana, fofo sugayi, a gilli gelli wure duɲe segene fonne fonne. An giri wori nkedan kenge keti kun nan taxu lenki, na masala o sahan xanne ke soninkan xanne, o sarano kudiro o toronŋa ya, o da xoro. I gandi xanne tana ya ko o danŋa, o do ken xanniyan xorono, o ni ken xanniya korosini xotiga, o mungondo soninkan xanne ke. O nan xawo sarano kunna warni. Kubenu gama soninkan xanne ke mugu, a na ɲi soninko ɲani i bugura labante soninke, o nan xawa jeregin cembene kati i sarano ɲayi. Bawo ku ɲa lampu, i ya ŋancu, i ya me ketina i sigan cigi, kudo nan keti i xanne ke kinni remmunŋa, i da daga xorono. Digamen tonŋundi ke ɲa, hari ga na i axara xa cengeni. Bawo remme sugayi, an ga rini ɲanxote ke kamma, Alla dan cababu soro filli ayi. I go yaxare, ku ɲanan caranonŋa. Gelli Alla mane, na wutu alli kotan bita fananŋa, nan daga a wara ma an ga loyiguya, an niya kitten kamma, an niya mara kanden noxonŋa, ke kuna, an ga digan fanu benu muku, a mugini ku ɲayi. An ga jikkunu ku benu kita, a kitani gelli ku ɲayi. Xa i kun game ketina, ken po sire kinanŋa tanni, an do fo bure ɲan gilli. Bawo ken po bure, an ni kun ŋutu turo soro tananu ɲayi sellanŋa. A na ɲi saranu ku benu ga nonŋa, ku ɲanan xawa nan kaba bakka kunŋa, ni xalle ke kinanŋa. Xanne ke xa, ken noxu wa ni. Saranu ɲan xawa, i na tu nanti sirraw telle taxu wandi ɲiɲeyi, bawo ndi ko sofon noxonŋa nanti, be su do kuya xetu, noro tali noxonŋa, ton jewo xannen gullana do tanan xannenŋa. Xari o ngiron cigi to xanne ke banderinŋa, o no yonkin do semben cukini, ti banderi ke yon kondenŋa. Ɲilla kono xadi nanti haro ga na ɲa tippanoyi gelli i ɲiɲunŋa, o no tebu ku korosini tanga jagandanonŋa. Sofo kudi wuriyan dome. Ke sife xutillen bane kundu, a fantirindinde ke a jabini. An ga na daga tifi ɲiɲenŋa, gunnenŋa. Tebu kunda bugu, maxa tebu ŋa na mulla nan punti. A ga na ɲi guwanu ga nonŋa, kanjamberu ga nonŋa, a di metana. I xani bira do ɲa murni, i daga na jaga. An ga na tipi, an tifi fo ke tanga, baka jagandano kuyi. Alla wan jikke lone nanti xumme Alla gobbe ille kita, maxa tiga walla xangir soxan po be soxo. Xa an ga na toxo jagano maxa xa. An ke lanta xan jikke rono fotana xummene. Ken biranŋa o ga na daga taxu wandi ɲiɲonŋa, ken ɲa no o ga na tifi wandi ɲiɲonŋa, o nan xawa o soxo do ko ku ɲa no tebu kuyi, o ni korosi, jagandano ku ni soro ku wa yi, soro ku be no digante xille, o nte dambey, o nte ɲa moxo yi, o nte mere kiteya. O moxo soxo do ku toxo ku maxa, i da ga telle ku wa toxo durey, o na i korosi, o yimenu no xannen kida, o no jikkun koyya, o no o girno kunun koyya. Bawo i ti sere be an ga na mungu do an girranŋa, an ga telle no kubey, ken na Alla samanaya. Sere be xagine girrantu, hari a ga nti daga rexentu, a kamante sankuno. Bawo a ga na lato moxo su, a wo sagene ka tige girno kubey. Ay, Soninkara Dahaba sibi. Mais est-ce que Dahaba wa ko xarancugu dabarni? Mais est-ce que Dahaba safandi kati soninko ŋa ba? An da livre bagandi bu ma Dahaba xarancugu ku. Est-ce que Dahaba safandi ni a livre wa soninko ŋa katani xara, i ga ra famu i kitani di ba? Bon. Ŋalla tigana, Alla di n dema, na n ke ti n kitten xayana, kudo na kitabe safa. A wi ŋanniye ŋa na kitabe gebe safa. Yo xanke ni sere sere kebe, n gol ɲam battunga n gaba. Bawo xarancugen bane fetinga ɲana, filmu no ŋono ŋa, xibar kiyandu ŋono ŋa, a di me foge be xo ɲi megi foge be seda moxo be. A su ni soninkaxu ke butte ɲa yi, laga kitini na batte toxo dingiranu ku dumana be su yi moxo be. Xa n di kitaben cafa, kitabe ke toxo ɲa ni Finkinten Gesundana, janvier xaso danginte ke bita 20 din kota, o da yi manciye ndeberi na sanqi. Ke kuna simme wo gebe wi ŋa, fu benu ŋedi safa noxo ŋa, a na ɲi kumpeti har xarancugu ɲime. Na ɲilli xarancugu 10 ɲana na jogo, ke kuna na a deŋi. Ken kitabe kundu, n di danca kati mayi, a yi geni Xanco Marega, a wo tonŋu kara, n di joppata ke ɲimme xarancuge ɲa yi, na ken bire ŋa na kitabe ke safa ma 132. Ken ɲa na noxon ŋa. 230 do kunderu haqe be ga yi, banan be su kane da falle fakka ɲani, dahaba simmewu ŋa. Ke kuna soninko law kun xobono, i ra wo simmewu tananu kitta noxon ŋa, fo be gi demana hadamere maxu ɲimme daga moxon ŋa, gelli mere moxo jikkunu, ke kuna simmewun pu gebe gebe, kunŋo kitene a noxon ŋa. Alla ga na dunŋe xa mingeri safandu tananu ɲa kane rini, xa ngir kanda moxo be yi, n cembente safande bane kamma, filmu nu ŋono ŋa, ke kuna a di me fo gebe gebe, a su soninkaxu. Dahaba, o ro ke jaabi do famu. Mais Dahaba ra soninkan xanne ke xara mina, mani sigi Dahaba ga ra soninkan xanne ke choisi na xara, manga du tana xara nan cahandi ke noxondi xadi? Soninkan xanne, laytini nke ma xara, n ga na ko a wo soron po gebe junu siri. Xarancuge nke ma xara. Nke law xara ŋa do soron batte ŋa. Soninkaxu ke golle noxon ŋa, xa xaramoxon ti ŋa, nanti ke an din taxundi, ke xotte yani ke, ke yani ke, ke yani ke, i ma xarancugen telle kunda gilli kundu ay. Ayi. Nke gedi ngi wori golle ke noxon ŋa moxo be, ndi famu ta nanti Alla n ku yani ke, a gidi kini nke ya. Bawo dimanu nke mera in xarancugen deberni, na safa na nduguta lew, na sanqi, ŋimme ga na taxura terinka law terinka na tanu filli tanu sikki tanu naxati, nte tungedi sofu ku buguti noxu be. A na ɲi ɲimme an taxu nan cimme ni safa. Ndi famu ta nanti Alla n kuye ɲani, bawo kuye ni xabila dantanto ay. Seren duroxote, a ra wa ɲana sobi na an cayindi, katti foyogo muruye ŋa Alla wono dinantaŋa. O tine ken kamandi ke golle yaxe muru na tu. Xa sere gono ŋa, Alla yimme yani golle go tuwaxun kinni an ŋa. Kudo an nan keti ken deberni na kini soron ŋa. A na ɲi ken petan ke ɲime gu sira koy. Ken ɲa n cigi nke gero xarancuge ŋa Alla din dema. Soninko, hari soninkon tananu, i ketina cuxi ŋa golle ke noxon ŋa. A din dema xa, xarallemmu gobo gobo ŋono ŋa fubenu, i geri golle ke tara dimbatte ŋa. Bawo nga joppana kota be, soron po gebe ɲi tinda ŋa, an ga ndu torono xa fu xarancuge kenke, alantel no xusi. A ma ɲa sugana me fotana sui. Gella kota simme be nke kenni an nan daga sigi, dingiranu, i dingiranu kubenu ŋaranu ga sikkino ŋa i gi sugunde berni. Kebe ginke in kolla ŋa ŋotu nanti ŋana ko dingira suga yan dinga mbara ŋo terenkana. Hara gana ya lingu kama gefeti. Alla wuti nte ke yigo mulla, xa ga digan xanu kubenu kono, Alla nte rono kun konna xo ŋa. Ken bire ŋa, Alla din demandi ken deberi mi ngarni sigi ke sigira xay. Ndi du toxo ken noxo ŋa na yaxe muru fonne fonne soninkan xanne ke safene kam moxoy, a safandi labante, a kitene kam moxoya, ɲimme di du xaranŋundi ken po gebe ya. Ando wadi. Sere man xaranŋundi. Sere men xaranŋundi. Soninkan xanne ke safandi moxo. Sere su men xaranŋundi. Sere su men xaranŋundi, xa n xara do soron batte ŋa. Matu mandi cefe ke fam. Dawa, mais sigi de. Est-ce que soninkan xanne ke noxondi? Xo ga tini alphabet ke. Est-ce que Dahaba ra wa taxuranu ku filli kono ro ŋa ba? Soninkan xanne ke safande. Safandi kittu filli yani. Late ŋono ŋa, nti xotte ŋono ŋa. Late ke, ke ɲa no inke maxa, ndi ɲi xaramoxonu gobo gobo ŋono ŋa, i safandi ke ɲa kamay. An ga na ɲa nga français ke latentu, a do soninkan xanne ke xalle, xottu filli bane kotte ani do mena xaŋa. Kun xottu fillini kanniya, ŋa a do ɲa. Matu mande fam. Ku filli bane kotte ani, soninkan xanne xa xotte be ga no ŋa, o gante gollinte nan gaba, ken ni V ɲa yi, français xotte noxo ŋa. V ke soninkon te gollinti ke ŋa nan gaba. Ante ke muku soninkan xanne ŋa nan gaba. Hara gana ya ga no ŋa, a na loxo bubu buru. Malle ti ke ŋa? Sefe moxo ɲa li ti ke ŋa, a do sefe nene. An ŋa tu sefe ni xo xire ɲa yi. An ga na fon xiri, har sasa kuna ke ŋa na mula na sefe tanu liti. An di ke xiri, an ti ke ni a ɲa yi, an ti ke ni ba ɲa yi. An dan kilun toxo kun kama. Nan ketan sefe tanun cu kapame na yiriga, ke sefe tan haqqe kundu soninkan xannen cu ni kuwa do meno xonko, kuwa do meno xaŋa. Xannen li moxo me xoto, xa a hajun ni tuwaxu yogo wa yi, an ga nta noxo ŋa malla ga man dema Alla nte ken pamun. Ando wadi. Ba, ke ɲa fay ke, yogonu ke taxandi, nanti alphabet ke, ke ŋa ni late ke, a ra nte soninkan xannen cu kinni an ŋa keme ti keme. Digame ke xari tonŋu ɲa yi. Bawo xottu yogonu no ŋa dimanu, i su ni sefe moxo bane yi, moxo sunte yi, an ga na ko kudo an na famu yi me mana li sefe noxo ɲa yi. Kummenu gobo ŋo kitene, ke kuna, i kunŋa, Ku do nan kiti kun coxini, i di nti xote ke riti, nanti ke ɲa ni Soninkan xanne ɲimi me safanden ŋa, bawo a suraw kitene i kun xalle noxon ŋa. Ba, ke nter ni a koyi nanti yere a sire ni ma yere ma ɲa ŋa, bawo nke ni no ŋa Soninkara su a da ŋa. Lefi nan cefe i filli su kama soron na famu. Fu be nda no i be maxa laga gollinti ke ŋa. An ni ke ɲa xara ŋa, an na golli te i tanni. Awa, da bara ko xaranmoxonun cira, xaranmoxon tiya, Soninkan xanne ke noxon di, i me duroxotontaxu ɲa cigi, i da a xara, na nukutana ncafandi a kama. Daba, soninkaxu ke lenki yo. Est-ce que siren xawni gijime katu tayi ba? Moxo siri, moxo siri, moxo siri. Ka moxo? Siren nan xawi gijimen kata ti soninkaxu ŋa. Bawo, tananu ŋo kamani gijimen ke tu ti soninkaxu ŋa. Ken do koy nanti soninkaxu ni fo yi, fo ke be, a ga liŋi be su da ŋa i na ɲa a ya. Hara ga na ɲa Alla ga ma be su warjaxa na ɲa soninke ŋa. An ke be ga ɲa soninke ŋa, an nan xawa ken tunu, hara ga na ɲa Alla ga nte fofo su ɲaana soninkaxu ke da ŋa, waso ti soninkaxu ke. Ndi kanda ŋa xarancugu kuyi, soninkaxu geni fu be ya, xima be ga soninkaxu ya. Nke ga na sigi dunanu xusuyi, tin coninka maxa ye tumpane, hari ŋime tinti. Tananu ŋo yaxana ŋa, i wo suxuni ŋa, i wen xanna i worni sikati ŋa, hari ga ti non poto bane kotiya. An da ke yira londi moxo bane liŋinda. Soninkaxu yira londi moxon bane koti di soron condo mun paga. Yala ken digan xanne ɲaana kan moxo yi? Ken ɲangollen xarande ɲa kan moxo yi? Ken do koy nanti soninkaxu filamane de. Soninkaxu ken ni xo yage ɲa yi, xannun cu yage ngubo ɲani. Tananun di o xanne ke xanu, o yimmenu xanan xawana a xanu dinanta ke ŋa. Bawo nke maxa amin teno ŋa. An ɲi émission go dabarini Afrika wulun ŋa. O ra watina an ɲi Soninka fana ŋa, o ku wa ke be tu. Ke be ga na émission kita, ke be ga na Afrika wulun ŋa, an do o mare ɲaxare Jeje Bebe. Bon, émission ke, o nta kamana émission ke wari sasa. Mais mani liti ken? Aywa, nawari, duna fofo su ga yigeta joppe a ɲemene ya. Ken ni tammu ɲa yi. Masala ke be nke ga di joppa Africa Blue télé ŋa, a toxo ɲa ɲi ona membera. A ra muriye ɲi kudo, soninko benu geni ŋaranu ŋa, i ga sugunu, soninko benu geni tuwano ŋa, i ga fotu, nan keti i taxundini di masala. Masala ke be ga nte toxo soninkon bane do me naxa ŋa, tana laga walla moxo be. Bawo telenu benu geni be su wa ni fayini. A ɲa fulle, a ɲa bambara, a ɲa a me tana su yi. Ke ɲa soxe ɲi ŋa siri ŋa. Bawo ŋo kira ŋa soro tananu ŋa la. Soro ku benu yogoni me nafa yi mentiya. Dinanta nge soninko kuyi. Ke ɲa soxen di ŋotu nge de xanun xana ke deberi. O mare ɲaxare Jeje Bebe ndi ko fu duwa. Na kuɲi, a woti Espagne ke waxati ya. O di golle ke joppa ke moxo ya. Xa, a ri kiɲe waxati yogo yi, ke kuna o ri golle ke wara. Layitini ta a ɲeme dimma ɲa n kiɲe, xawin kilun ŋa nan cagerini a deberi fo kurunbay xadi, moxo yi fu be ga n posu, fu be ga n xoto dinanta fanan xallen ŋa. Mais Jeje Bebe ga daga nan ŋara wara bawo matelen ga ke soro ɲi me an da kutu. Jeje Bebe dege mesigi ngere wara, bawo Jeje ni soninke ɲe, soninka timmante ɲa ni, a me gebe wono ŋa xadi ku benu geni soninko ŋa. Ndi daga gollini xo Jeje moxo ke ya. Golle ke xa, ma wara nanti, telen kancoro ɲani ndi gaja walla xa fotana. Ɲi me fami moxo, a do ɲi me jatere jawu ɲani, ndi tu nanti ke golle nan xawa sigindini ke moxo ya, bawo ŋara muru yogono no ŋa kumme timme. Ke kuna an xawa na kun timmandi, ŋa na tu nanti kullay timmene dingira be do ɲa moxo be, na kiti jokkindo golle ke. Lefinte na golli sire ya kini soninko ŋa. Ɲi me ga da tu nanti golle ke fo yogo di awa manka fonne, nan xawa ken murunu na timmandi, na jokki day. An ke ɲi meri xayi. Ke be ga ni soninka cura me ɲi xayi yere. An da soninka xoru ŋari. Mais Dahaba yimme haqilen daga ro kan soninka xore, a ga ma wari bera keri, man xa ga ra wari bera ke noxon di. O, kene xu, n ga na ti na toxo ko ŋe deberi, a ra yi xotono fonne, na sababu ɲa n ke nte be su tu xayi. Law simmene sere yogo yi, a na ɲi yogo yi n ke do ken xasu kamma, n ke tuwaxu ma ke ŋori. Ken ŋa ŋorono futunde ŋa. Yo xa ndi tu xoni nanti soro yogono wono ŋa, mi kamanu ŋori, a ra wo ɲaana wotiye ya, a ra wo ɲaana konte ya, a ra wo ɲaana mugi mbalaxu ya. Yo ken ke soro benu ga finu moxo soro ni tani, lana i sobindini ya. Fi su ga na ɲi ɲaana dingira su ya. Soro benu ge fanqe, soro benu ge di suten coppi, soninkaxu, geli daru, Munguye maxa ɲa kun ŋa. A ga ɲa alhala su ya, hari a ga na ɲi kun kamanun xabura ɲa, doroye nga telle cunciya. Ken nan xawa, saketi kamanun ga na ɲiga birene. An xawa i nan xiri bira ke yi, selli sere ya ga i kamanu, awa, nguma lagana kati dingira ŋa, ken na ɲa. Sere ya gi bambunu kati dingira ŋa, ken na ɲa. I daga nterindi me xa, ko fo ɲaga gilli nan digi sagata na dorontaxun ko ya, ken na ɲa. Soninkaxu yimme ni doroye ɲa yi. Ndi safan kitabe noxo ŋa nti doroye ɲa ni duna foncu saxa ŋa. Ken ɲa sumpu ŋa wo. Ken ɲa yexu ŋa wo. Ken ɲa menjaŋaxu ŋa wo. Fofo su nte duna noxo ke fo be saxa nge feti doroye ɲa yi. Bawo ange kawa duna fofo su, ange dorontaxun putu bakka noxo ŋa tani ken po lampuno a furaxuno a. Ando wadi. Nge da mpayi masala ke kundu. Angeri wori o ga kita joppana, joppa di ŋa ma ke di ma, ken ni o di me doroya. O ga na me dorowani, o raga me terenkana. Xa ga na ɲi anke ŋo kamana ncefe kati nge yi, nke o kamana batarangole go ɲa kata ŋa. Masala ke bonno wa. Ken di koy nanti dorontaxu ke o yaxente yi, xa a ya ni fo ke saxa ŋa. Ken ni duna gollen ci noxo ɲa, o maxa muguro ke ŋa lew, ke ɲa ni gollu ku timmandi no da. Dahaba, ke waxati noxondi warno, ke be ga ni Dahaba yimme, hadamarenmaxu ɲa noxondi. O da mugu ti Dahaba ra yaxare wutu. Raw ɲana gelli gana giri maxa nge kini ŋa. Sino Dahaba ma yaxi. Ŋalla tigana. Alla di ŋori jaxa. Yaxare yi maxa. Mpeti maxa ban kawante xoniya. Nti manteni fonne. Dinanta giri maxan ko ŋa. Ala tan daga an na no are o ɲi ni kiɲere. Est-ce que kallungoraxu ke xa sigira xore wa soninkaxu ke di ba? Kallungoraxu ni soninkaxu noxo ŋa xo an ga na ti an di sembe to lo xolen kamma. Poŋe. Dangi kille ɲani. Ani fincu ano ondini. Kallungoraxu ni soninkaxu noxo ŋa xo an ga na torinte lo birengure. An ga na bogono ŋa tani bura a yanqana. Kallungoraxu ni soninkaxu noxo ŋa xoyi na xoŋe a hajun ga xumare di jinga moxo be. An ga na kute tanni a su bonno wa. Kallungoraxu a di naxanta peɲa ko. A di sondomu ɲa xaya me danŋa. A di soro ɲa tintondi me ya. A di soro ɲa kaba bakka fiburu ɲaŋu ŋa kati me ya. An ke mbutte ga na bugu moxo su ga yi. An kallungora ŋa na sara kere golle ɲa ŋa, an gere tu nanti katini nke kallungora ɲa yi. An ŋo toxono ŋa. An condome ke wo yanqana ti duwa. Kebe ga xado me na xaŋa. Bawo ken ti an danŋa ya. Kati geni an ken joxina lemaɲa yi su. Maxa xemparan dangi. Aya. Bawo foyo go a ɲa nan xaso kallungoraxu sumeri ti duyi kundunŋa. Daru soro finu ɲa dangi do me na xaŋa. Kumpinu ye dangi tani xusi takki me danŋa. Kati o gedi me ɲi noxu su ga yi o na fi toxo me xanneŋa. Ntan xemparan dangi ni mexen xemparan dangi. Kunni kune xannu ɲa yi, i ga no ŋa, o kuri ken noxo ɲa yi. Fofo suntoro me na xa sangen palle, doronden palle. Sangen xa haqqe ɲa ne yi, ke inde feti na me ka paqi, paqi, paqi. Ayi, nde ma kono sugego, indi sugego de bere kallungoraxun xanne maxa. Ŋotini nke ni jafunan ke yi, an ke ni xaɲagan ke yi, o n joppe a tunu fina juwandi lemma xo be jongi xaso ngiro kirigete ken dun xufu, sado ga joppene me jogini tira xendo jane. Ande wadi. Sado o ga joppene me jogini tira xendo jane. Ken ŋuren maniya. I ga ti o ni kallungoranu ŋa, o na tu fina. Kallungora xo keri o do me na xaŋa kam moxo yi. Ken ga na ɲa no raga dorono. O ga ximantunu. Xana maxa ɲa ta nanti i ti an ke ni gidi maxa ke ɲa yi, nke ni jafuna ke ɲa yi. Bateno bate na xusan ka xa paqi. Ken peti kallungora xo ŋa de. Ke ni nge tanda sofo noxo nti kallungora xo haqqen xane. Ɲa moxo ɲa ne. Kallungora xo ken xoni, o nan xawa na muru na tu. O gime fo ke fe o maxa fo be ge lew. Sere su ga butu i kallungora maxa, an ke ni xo wulle ɲa yi. Moxo siri, an na mburata ke ŋa yi bedo. Sibi, xara daba mugu, kebe ga ni fullundo tago, o na xa kuɲi, o ni kebe ga ni gidimbenko, o ku jafunanko, o ku ren caranto ni kunŋa. Woni kuji ke waxati di. Daba, saro bila kiɲe émission ke lagarun ŋa. An da xarancuge go ko, kebe ga ni gouverneur ɲi me jon noxondi, kota danginte ke, le 25, ŋa mulla nan cagi ke ŋa, fayindano ku do terenkano ku, i nan kati na laba. Nke sare soninke ŋa. Nke xoro soninke ŋa. Nke wo kalla soninke ŋa. Nke ga na hari du kofu xille tana ŋa, nke nte toxo kitta a ge feti ti mukke ŋa. Nke gangu soninke ŋa, ke ɲa ni ɲonkin xumarini e dinanta mukke ŋa. Nke ntin xannen para xunu xanne su da ŋa. Nke xanne ɲan punti duna xancoxodi fanu ŋa. Nan cage na nenu do Aswan fankitte ŋa. Nke xanne ɲa ni xannu kusu yagi ngubo ŋa. Nke xanne ɲa ni xannu kusu ɲime ŋa. Ɲime ke be ge bange ti gingi gabo ŋa. Ginge su ge boyi ti fugu faramporo ŋa. Fugu bane su xa ge keretire nafanto ŋa. Remmu ku su ge moyi na liŋo ti daxambu ŋa. Nke xannen cerdun pillo na lendu jaxa kuti ku xandu ya. Ken ge ni koroboro ŋa, maninkan do doxono senu fondo dafi ŋa. Jaxanke kufu xasonke jolando susu ken dime gabe ŋa. Ku xannu su sare bakka nke ya xanne ŋa. Xannun cu liŋo liŋone, ken ge ni soninke ŋa. Gabe da simma fatambindira joppe ti mandenko ŋa. Giribu ŋa na me konko, i na korindi katti kurukan fuganko ŋa. A na ɲi kurukan fugankon coxi soni bira danga ŋa. Wagadu do Kumbi do Kanta kere battu ŋa. Manni xancigi lenki munguye ga ɲa do ku ŋa. Bawo o kulelo bira dangan cafana do duna gappi xaso ŋa. Xaruna a ra ti ga nana wari ti kuye ŋa. O na moxo xanne ke wara ti tanan xanne ŋa. Haro ga na ɲa ti panoyi gelli i ɲiɲu ŋa. O no tebu ku korosi ni tanga jagandano ŋa. Be su do ku yaxetu noro tali noxo ŋa. Tonjo xannen gullana do tanan xanne ŋa. Xari o ngiron cigi to xanne ke banderi ŋa. O no yonkindo semben cukini ti banderi ke yonkonde ŋa. Axin terinka nalli du wasanda ŋa. Nke ya ni xarancuganu ndagere ŋa. Soninkan xan xotti xora xosana ŋa. Masankunda tunka ɲugo ɲaxaran xurangandana ŋa. Soni fonnan xayu ɲaxa maxe ŋa. Lenki simmana xumbene sikkana sire ŋa. A tu nanti nke me jeli do fison toxo ŋa. Xinkeri sukke do soninka xuya batte ŋa. Xa i be ndi kanŋen kini kanto ambeli ŋa. Ay tella faraxu yogo jaxa wali lambo ŋa. I be xanda i batan toxo ti yogo xuso ŋa. An ke na xaso xuxene do xusundanon xutu xaso ŋa. O na ti kebe ga ni ke xarancugey, awa sere kunu haqqile. O na ta nanga an na nowari. Saro bila kiɲe émission ke la fin ŋa. Daba yime ga ɲi ko gollu joppana xarancuge ke. Est-ce que Daba yime ra xotiye kita noxondi, saranun kara o manka Daba yime ra xotiye kita a noxondi ba? Ndi xotiyen kita gollen noxo ŋa, a gebe ɲani. Xa saran kara ŋa nke ma xota kita. Tonŋu tonŋu. Nke sara sunteno ŋa, gelle ngere ku gollu joppa kota be mallenki, banan be sugeti ndanga kati an pay ke golle be nan teliɲenda. A na ɲi xa ngana tanda nke na almami leme ɲaŋo saxe ba. O ku debe miside, nke fabano na almami no ŋa. Kan debe? Kuma wulu jafuno. Nke ni sibi yara xalla ɲe, xonjo bine simina mallo ngoronke. Nke ni modi leme ɲe. Mexente ke ŋa, saxankara do fabankara. Nke mani Marega ɲe. Marega Jaja Buwari. Xa ke golle, nke di xanuwa, soninkaxu ke, a liŋi nke da ŋa nan daga sigi pojomu kamma, nan soninkaxu goxu kati soninko ŋa dinanta nan cigi mimbarun kamma tiŋo wajundini kati soninko ŋa. Ken ni nke sugandi de ɲa yi. Nke liŋu ɲani ke ŋa. Sere ra nta ken bakkano ŋa. N giri kille ke be tara. Alla di n dema, sere me bertin kane nanti maxa ke deberi. Xa ga ɲi sere xa ga n bertin kane, masaxay, n gi n kille ke toxono ŋa ti yonkintay. Bawo ndi ke ɲa xanu, ndi ke ɲa tara. Li ke ɲa xanne maxa, Alla di ke ɲa tuwaxun kini ŋa, ni ke ɲa deberini. Kota be a haju gana ki ɲonki ŋa ni dengi. Ken biren ŋa, n ga birantaxu ŋa dima be, fu be xa gera tuwaxun kini ŋa, ni ken kini soninko ŋa ya. Ga simeni soro ngonda famu ye kita kedi. Baben xawana ken xuterenga, a na katina n cagarandi. An ke da sefu ko a ɲime kama, mais ken hadamaren me su a kama, an ga xawana haqilu tenko a noxondi moxo siri, Daba, watu nanti sefe diro Daba ka, Daba sibira xe noxondi. Daba, o bilari noyo ŋa finawo. Est-ce que soninko, an ga kisu dabarini kati soninko ko biyo? Est-ce que soninko ko kamana Daba hayba? Soninko ŋi n payini. Tonŋu tonŋu. Xa ŋutu jallinte. Fu be ga n ke maxa dima be, an ci me maxa yaxeni ken bane. Kasi ka nan di be tana xalle ŋora yaxo baka. N ke ra nte fakka. Bawo simme wo gobo, gobo ɲani key. N ga mulla na fu benu deberi. An ŋi ni n dema lenki n giri bane deberi. Xumbene nuxu lemmi taxunu an do tamu tana lini xadi. Sorondi n dema gebe. Demandu ku di battu bagandi ku ɲa ciginge jofe yere lenki. Bawo demandu ku ni xo segen cege sege ma du ɲayi. Yo xa n hajunte ŋo fo gebe yi, ku do nan kiti golli gebe ɲana. Masayla, n ke di film yogo finko soninko n danŋa nanti a toxo ni Oladanu. Film ke, a su safante ŋi maxa nan duguta. Na projet de document deberi. Na xay kati soninko n po gebe ya. Ku do i ni n dema, naburen karanŋa, laga kitin na film ke deberi moxo be na kini soninko ŋa. Bawo n coxunte ŋo i nanti n ke ya li a xanne maxa nan kiti ken deberini. Ŋutu n ke ga ma deberi an te deberini. N coxunte ɲani ke ŋa. Ke ɲa n cigi, n ga kamana n panxe do kun gollu batte ŋa. Xa ken noxu soninko min terinka. Bawo a meno soninke maxa na i nabure lo kun gollu di menu ŋa. Xa fami n bala xo ɲani. Bawo o ku di simma nanti, filmun cu ni comédie ɲa yi. O nte toxonu ku bakka me yi. Comédie ni sarancangancango ɲani. I ku, i rini i nan coyindi ya na waxati ndangi nda maxa. Golli sire ɲani, golli bure feti. Sere be xa ga sinima ndiberini, film. Ke lawo sefene histoire n kamma bira danga. A ra wo sefene i me simme wun kamma fu benu ga fo kappa soron tuwaxu ŋa. N ke le fe kun gollo a deberini. N ke ga mulla na film ke be ɲa, Oladanu, film ke su nan xawa deberini 100% tradition soninke. A ya geni soninkan maxa ye tumbane koti, soninkan taxe xase, soninkan xanxulle, ɲamoxo kitti maxa gemunte. A ga sefene soninkan ladanun kamma, ŋunawute ɲana kan moxo, sallinde ɲana kan moxo, kan cugutanu ɲi konni, a ɲana do kuma ni sababu ya, na ɲilli xadi na manxan xanne lawre ya geni voix off ŋa, fi muxunto benu ge ɲino ŋa, o ga ntixi tu i ga kamana ncanku ni wure fatanpanci film ke noxo ŋa xadi. An ga na ti ɲaxa, yoxu ɲimme teppe kan moxo, ɲaxa ɲana kan moxo, leginde ɲana kan moxo yi, yanxande ɲana kan moxo ya, sugu benu ge ɲi koyini i wurini manniya, maɲo ɲimme yirame ɲi xuppe kan moxo, a ɲi yira ɲetini kan moxo yi, a di me gebe, gebe, gebe an no ŋa. Lenki an ke ŋa na daga wo soninkan karayi. Yo telle maɲo ŋutu i da worini ɲaxa ŋa na ɲa. A ɲaxa yani ran xulli gume ŋi maxa, an ti na ko kasanke, a ɲi men taxatu ɲime ke ri kan moxo yi. I da taxu moto go kamata burru, i na si gallaxen. I na xori, i na ti kompe noxo. Lemine muccunu ɲano yi xa, o geri fo lamane be wori daru maɲo ri moxo feti ke ŋa. Ganni maɲo ɲi sette sinun kama jogo feti yo. Moto ntanga xo fe ma mobili ntanga xo. Mana ɲaɲe yo. Maɲo ɲi taxunu awa tungo kama yogo na ti golle. Mana ɲaɲe yi, a di me fo gibi gibi an no ŋa. Ta wanxi moxonu, kitu wanxi moxonu. A gaba. Xa o mungura, suyo da, suwara, nan daga do fon xullun xallu ɲa batte ŋa. An ni karano walla lenki kara xaso, debe xoren peti. I ga daga na orobo xoro muru, na liro maɲo ŋa kiye ŋa, to n daga foto ŋutu likundo likundu. A na ɲi xa lada xasu kun xawa i ɲime na ɲa kara yi, kara kengero xo debe xoron jikku ŋa tanne a ɲeme lew. O ga na ku deberi ni ɲa filmunu ŋa, 100 ti 100. O ku yimmenu benu ge sari kara nan xoro kara o ga nti to na xaradiya. Bawo gollu benu ge do tuwano ɲan kapani deberi na jaga do xirisu. N ke da su safana duguta. Xaramoxo Kaba Jowara di n dema, a di me fo gebe, o hajunga ku benu ganni yigimeri n ke kiye ŋa, n ga nti tullew, ni kofma me yi. Lefina ken filmun deberi, na kini soninko ŋa. Film ken da deberi xa n coxonte ŋo yi nanti duna su wo fayini. Bawo mele fina a bataran deberi. Lefi na deberi na professionnaliser, nan daga bagandi sinima xoro ŋa, soninko ŋa tene duna no xusi, soninko ntananu, i li taxu na fayi, na tu nanti xille yogo no ŋa, xabila yogo no ŋa, soninko ɲani, ke kuna i ɲa moxo ɲi kunduro, kunduro, kundu ay, kido, kido, ke a ɲi maxa. O do duna gille naxa ŋa, ken taxa sankunu. A wo se be su da ŋa xaranŋundi foyi. Yo xa tonŋu tonŋu, sere su min jaabi, sere su min dema, a ga ɲa alhala su yi kudo golle ke ɲa. Est-ce que a budget, an da budget ndabara, est-ce que a gebe ɲani ba, ou ma gebe fe? Film ke, a qima ŋa xawa haqqe be. A do nke gede haqqe be ra kama kunŋo xo kamundo ɲiɲe. I be ga na ŋa film tu, kudo nan ke ti ke film ndambe deberini 100 ti 100. An ŋa tu nanti na wo tu 50 million sefan xalisi kati 100 million an ŋa ro na ta dana. Xa nke me fo su muru million 15. Moxo siri. Ndi ke muru do maniya. Ngol ɲalle mo nan ke ti i tugana. A do soro benu ga ri ni filmen di nan ke ti kun tugana. A do haju gante sorono fu benu falle lew na kun tuga. Ɲimme hajunte gode. Bawo nke lefinte, nke gode ndi toxo ke be gi maxa na bugu sellan. Ke ŋa xati yani nke ɲaxaliyen poxore ŋa, n ga na fu be kita ken palle ken ni ke ɲa, n ga ma kita yimme xa golle ke yimme xa n xalisi ŋe maxa. Nke hajuni golle ke ay. Ken golle ke me deberi yimme xa. An ŋa tan taxa fotana murnu. Ken bire ŋa, golle ke, nke ga na ketina sere su kita, a ra ga i na bure lono golle ke tara ŋa na deberi. Hara ga na ɲa golle ke deberi falle ya, yoga film ke jagunu ya na kaman xalisinun cagey. Nke a ra muriyen ni toxo ke be gi maxa na maxa kara na ɲi ma deberi ya. Bawo a ni ɲin kolla ŋa nanti nke ya ga ma deberi serente deberi. Ndi ke ya kanda sofo noxo ŋa. N coxonte ɲani ke ŋa. Gangu ɲani na wara kata su komante ŋa. I ma fofo tana mundu million 15. I do ke ɲa mundu soninko ŋa, ke be ga na film ke, i nan katina film ke debari. Ŋa jiki xa, soninka bane da ke wutuna ke sexi falle ŋa, nan katina ke golle debari anta torono, awa linŋono soninko xa da ŋa. Awa soninko xa kafo ŋa no ŋa lenki, i da wa ke golle debarini. O na mundu soninko ncumaxa, an ga soninka bane ŋa la, i da wa ke musaxa wutu, na kini, xanne tana soro ŋa. O na ken xa tonŋun ko de. Na noxu ne go kanda ŋa, nde ma kono fota panci dun xay xar nan xaso. O ga na ti demande film noxo ŋa. A wure feti tan nanti ndin xalisi bagandi na kini, ke dan xalle ɲamante ŋa noxo ŋa, ken peti. Soro ŋono ŋa duda ngol ɲaŋano ɲani. A ya gini entrepreneur no ŋa. Soro ŋono ŋa commerçant no ɲani. Ken ŋa ni jagundano ŋa. Ken di me gebe gebe. An ke law ɲini sine noxo ŋa. An hajunten ga sara haqqe be a loxo be maxa gebe gebe ɲani. An ga xalisi be kitan jagunden ŋa gebe ɲani. An ke lawo an xalisi bagandi na ro film ta da ŋa na deberi. Film ke ga na deberi, an maxan kutonu na deberi do a batte ŋa na sanqi, ken ŋa na publicité no ŋa. Duna sere su ga fay no do o bila ɲe ke xufu, an ken publicité ke wardi da kama batte ŋa. N ku nan ku wani. Xa wo fo gebe nte ken pamuno, ku fo gebe maxa, ɲa fen xalisi maxa tanga kinna ŋa, ken na ɲamante ɲa. Awa xo radio xa ga golli moxo be. Seren ni xalisi ɲa baganni, an na yo ku maxan kuto, ku do tirinkandano na tu, an ken xa ga golle ke be, an na kitina ngol ɲa kun xobo, an na kitina mbere an golle noxo ŋa. Xa kamantan kunu de. A dan ku ande kuwa. Ke noxu muxunten ŋo ku Soninkara siri siri. An ga na ɲi xille tananu ŋa. An ŋo wallahi ku iri famu siri siri. Be su wo golini, be su yi xallen kita. Xa o ku maxa xoni a xotenni. Bawo o wulliye me ketina ngomu ke ŋa fina. Yo xa o sekondi berna noxo. O na kiɲe émission ke lagaru ŋa. Sibi ɲime da mani ɲaxaliye bane kita. Ke be ga ni ke gollu su noxondi kuna lo yere golle ke noxondi. Arsa sanaxa an da mani ɲaxaliye kita. Ɲaxaliyen patama. Bawo fompo fana. Soninko ndin ke xanu. Siri, xanu ke be ngi me taxu tey. Finlandi soninko ndin doro siri, doronde ke be ngi me taxu tey. Nge daga duna no xusi, hare xirise ɲa fu be gan xasi ŋa wi ŋa wi dorono. I din xanu, i min xanu ti dahaba na ŋa de. I din xanu wa tampay kamana golle wa ɲa o ku da ŋa. Ken ŋa ni soninka xu ŋa. Ken de koy nanti nke laytini ɲani sere, sere ke be gan xawa ɲaxalini, soninka xu gollen noxo ŋa dina be su ya. Lemunun din terenka, i din xanu, yaxaran xaso, yigu xaso, hari almaminu, an ga xabila ndambe sutu ɲanxote kama soninke ɲagina ga soninke xanne muku, nke laytinen xannano ŋa su noxo ŋa. Ken cuni manniya soninka xu ke. Ken xadi ɲaxali xore kini nke. Nda ke golle a ɲa sababiya na Sisoko Haba Sawda n kuɲere. A di n jofandi Gambia tunkankan noxo ŋa Masankunda. Nan cigi kati i jamane ɲimmanke ŋa président Adama Barrow. Na xarancugen ko kati a ya yaxe ti yaxe xonda mpame xo be kundu. A ɲaxali ti ke ŋa ɲaxali n dangi haqe. Soninka xo ɲa de kiɲi ŋa. Ken kuna a di me fo gebe gebe. Nke soninkaxu xoni golle. Tanpiye ŋa noxo ŋa ken kente waseney. Xa n gide xeeri do ɲaxali do doroye be kita noxo ŋa. A meti seren ta me kita xoni xaw xotono. Ken de koy nanti golle be gani nte nimisini me nimisa ɲaŋe ŋa xa. Ndi ɲaxaliyen xore kita noxo ŋa xa. O na ti émission ke xoni, o wa sigindini, saro bila sigindi, o na micro n kini an ŋa, an da ɲa ma ti, an ga ra kebe xarancu kebe dabari, o ma xanco, Alla ga nda nema, o wa mulla na ɲa ma ti ke ŋa. Kalle 10 saxaten din cufa, bana yogo sibitin kotan pata dun kallen din xoso. Nke ma xanco ge heje, nan jengedi ŋulli ti jangiro. Nke ma di kofenko yire loxo ŋa, Yesu n toxi da ŋa kumpa ŋa, liseme duro. Nke ma di wanqiji n bagandi, wanqiji ɲa da ŋa gungume do fadere. Nke ma ri soxi saxan kamma, saxan paraxi na ɲa da ŋa kasanke. Nke ma di turki londi, turkin paraxi na ɲa da ŋa dagu xase. Nke ma sangankere kota, kanpeto ɲeri gutunbe ɲanxoten caralle. Sondonciruncu sananji, fo ɲatun do fonegunto, fo mumuncu toxo kinkini. Kalle do suno, saxankalla do toxi duro. Kalle do jote, saxankalla do finku duro. O na ti kebe ga ni xaramoxo Daba Sibi, a do Ablaye Kebe, Mamadou Sow, a ke ɲi kamma na kebe ga ni natalinu ŋutu, ma ke ɲa ti soninkan xannen ŋa, natalinu ŋutu, ke waxati di, o na terinkandano, fayindano, o na ti xaro ko ɲi do me ke waxati di, o na taxara, o waxati rinto ŋa, wasalam.